Se siente como que, ¿qué le puedo decir? Como que en el diablo en el aire. Omar Rodríguez no puede creer que sobrevivió a un tornado. Él y unos amigos se refugiaron en su camioneta cuando sintieron el inminente impacto. La mano de Dios estuvo con nosotros porque los libró. Cuando reaccionó, la casa móvil ya había volado por el aire. Aquí en este lugar, acá, este espacio, acá era donde la tenía y prácticamente, pues, imagínate, dése cuenta de la magnitud. Claro. Se la voló. La comunidad de Valley View en el norte de Texas fue golpeada por un tornado con vientos de hasta 135 millas por hora. Aquí dejó una estela de destrucción y muerte en una trayectoria de más de 100 millas. 7 personas murieron, entre ellos 3 miembros de la familia Esparza. La mamá, Laura Esparza, y sus 2 hijos, Miranda y Marco, quedaron bajo los escombros de su casa. Uno de los tíos rescató con vida al padre y a otro hijo de entre los restos de la vivienda y los llevó al hospital. A mi sobrino estaba atrás de la troca negra esta por aquel lado, y como pudimos también lo sacamos hasta acá. Esta zona eminentemente hispana se recuperaba hoy de la tragedia. Además de las víctimas, unas 200 casas resultaron destruidas completamente, otras 100 con daños según el recuento oficial. Cintia y su familia observaban cómo se derrumbaban las pocas paredes de lo que quedó de su hogar. Todo se descompuso, no pudimos salvar nada. Toda la casa temblaba, venía un sonido muy fuerte. La fuerza de la naturaleza levantó todo a su paso sin importar cuán pesado fuera, como este autobús que lanzó por los aires durante varias yardas. Lo mismo ocurrió en esta estación de gasolina en la Interestatal 35. Unas 60 personas se refugiaron aquí, pero el tornado impactó con toda su fuerza el edificio. Hugo Parra llegó a protegerse y al ver que todo comenzaba a derrumbarse, ayudó a meter a todos en los baños. Y si la gente se hubiera quedado en el restaurante, ahorita estuviéramos contando muchas desgracias. El mal tiempo también afectó a otras ciudades de los estados de Oklahoma, Arkansas y Kentucky, en donde el número de víctimas ascendía a 21. En Valley View, Texas, Francisco Cobos, Univision.